Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Yay burcu için bir açılım yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz yaysa bu video sizler içindir. Kanal destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakıp videoyu hype edebilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları kullanabilirsiniz. Özel bakım içinse Lenora Tarot Astro Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdi yay burçları bir bakalım. Önümüzdeki süreçte sizi ne gibi durumlar bekliyor? Şimdi özellikle arkadaşlar eğer ki bir yerden bir iletişim, bir haber, telefon bekliyor iseniz bunun size gelmesi, bir haber nihayet almanız, bir sonuç almanız gibi durumlar söz konusu. Bunun yanı sıra eğer ki yo benim öyle direkt böyle bir makamdan, bir kurumdan veya bir kişiden beklentim yok diyorsanız da sürpriz bir haber gelmesi veya kulağınıza gelmesi de olabilir arkadaşlar. Birilerinin bir dedikodusunu duyabilirsiniz veya kulak misafiri olabilirsiniz ama size gelecek olan bazı haberlerden buradan bahsetmekte kartımız. Diğer kartımız da hayatınızın akışının artık daha hızlı bir döngüye gireceğinden bahsediyor. Yavaş bir döngü içerisindeyseniz, monotonsanız ya da kazancınızda bir durgunluk var ise kazancınızın önünün yolunun açılması, para akışının hızlanması, hayatınızda tıkanmış olan mevzuların yine önünün açılması, daha rahat bir akışa geçmeniz söz konusu arkadaşlar. Parasal mevzularla alakalı refah durumu söz konusu. Yani kendinizi rahatlamış hissedebilirsiniz. Borcunuz varsa bundan kurtulabilirsiniz veya işte bir şekilde borcumu nasıl ödeyeceğim diye kaygılanırken bir şekilde bir fırsat, bir yardım, bir destek görerek onu halledebilirsiniz. Bu tarz durumlar söz konusu ama bu tip sıkıntılı durumlarınız için de evet daha böyle çözüm odaklı bir süreç olacağını söylüyor. Yani bir şeyler kolaylaşacak hayatınızda. Diğer kartımızsa çocuktan bahsetmiş. Eğer ki çocuğu olanlarınız varsa çocuğunuzla ilgili bazı meseleler gündeminizde olabilir. Ona dair bazı kararlar almanız gerekebilir veya çocuğunuzun işte bir sağlık sorunu olur veya işte yapılacak bir işi olur. Ona bir yatırım yaparsınız. Onunla ilgili bir uğraşınız olur arkadaşlar. Bunlardan bahsediyor. Çocuğunuz yok ise de yine kendi içinizdeki o çocuğu besleme. Yani ben sürekli hep başkaları için yaşadım. Hep başkalarının işine gücüne koşturdum. Biraz da kendimi mutlu edecek bir şeyler yapmak istiyorum. Biraz da kendimi rahatlatacak bir şeyler yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Kendinize daha çok vakit ayırmak isteyebilirsiniz. Evet, diğer kartımızsa eğer ki ikili ilişkilerinizde bir dargınlık, bir küslük varsa arkadaşlar, arkadaş ilişkisi olur, aile, akraba veya romantik partnerden burada bahsediyor olabiliriz. Bu dargınlığın, bu küslüğün gitmesi, ilişkideki bağların güçlenmesi, aradaki durumların şifalanması gibi bir mevzudan kartımız bahsediyor. Evet, bunun yanı sıra arkadaşlar eğer ki yeni bir ilişki beklentiniz varsa da ruh eşi bağlantısı taşıyan biriyle tanışabilirsiniz. Yeni bir ilişkide başlayabilir kimilerinizin hayatında. Bakınız şanslı bir süreçtesiniz. Gerek ilişkilerde gerek maddi konularla alakalı bolluk bereketin olacağı, şans kapılarınızın açık olacağı bir süreç içerisindesiniz arkadaşlar. Hayat tarafından gerçekten önünüze böyle farklı fırsatlar çıkabilir. Ve bu fırsatlardan yararlanarak hayatınızı en güzel şekilde iyileştirebilir, değiştirip dönüştürebilirsiniz. Sizin için oldukça keyifli, şanslı, eğlenceli bir dönemden de burada bahsediyor arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Başka neler varmış? Evet, ilk kartımız diyor ki bazı konularda içinize bir kuşku düşebilir ve araştırıp soruşturmak isteyebilirsiniz. Ya da kafanızda netleşmemiş belirsizlikte kalan durumlar varsa bunları netleştirmek adına kendinizce bir araştırma, soruşturma, stalklama gibi durumlara girişmeniz söz konusu. Bunu yapma amacınızsa kendinizi koruma altında tutabilme. Yani bir zarar görmeden önce temkinli olayım, yaş tahtaya basmayayım düşüncesinden
kaynaklanmakta arkadaşlar. Daha mantıklı davranacağınız, hemen her şeyi atlamayacağınız bir süreçtesiniz. Sizi sevindirecek, sizi mutlu edecek çok güzel duygusal yeni başlangıçlar olabilir hayatınızda. Mesela yeni bir arkadaş edinebilirsiniz. Veya yeni bir ilişki başlayabilir. Var olan ilişkilerinizde daha pozitif, daha güzel süreçlere girebilirsiniz. Küslükler, dargınlıklar sona erebilir. Birli vadeler bu anlamda önem taşımakta arkadaşlar. Bir bereketli bir dönemin de yine sizin için başlayacağını burada kartımız söylüyor. Kalben sevineceğiniz, sizi sevindirecek böyle fırsatlar, teklifler size sunulabilir arkadaşlar. Evet, diğer kartımızsa çalışıp çabaladığınız, uğraştığınız gerek maddi gerek manevi konularla alakalı olarak ben ne zaman bunların karşılığını alacağım? Ya bu kadar uğraştım, netice niye yok hala dediğiniz meselelerle ilgili diyor ki bir 3 vade daha beklersen bunlar hallolacak. Yani biraz daha bir müddet daha sabırlı olmanız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Kadersel olarak artık hayatınızda bir döngüyü tamamladığınız ve yeni bir döngüye geçmek üzere olduğunuzun burada habercisi. Ve size sunulacak yeni bir şans, yeni bir fırsat kapısıyla birlikte arkadaşlar kimileriniz göçmek isteyebilirsiniz. Yani bir yerden bir yerlere taşınmak, gitmek, göçmek, yolculuk yapmak, seyahat yapmak gibi durumlar gündeminize gelebilir. Veya mecazi anlamda artık bir şeyleri arkanızda bırakarak daha iyi bir sürece doğru yol alma, daha güvenli bir alana doğru gitme, daha bollukta, berekette bir duruma doğru evrilme gibi durumlar gerçekleşeceğinin kartımız burada müjdeledi arkadaşlar. Bol bol şans, fırsat bu gibi durumlar hayatınıza akacak. Tabii ki enerjinizi bu anlamda pozitif tutmanız ve negatif enerjilere düşmemeniz, eğer ki üzerinizde bir enerji düşüklüğü varsa da bunu çözmeniz önemli. Bu şansı, fırsatı yakalayabilmeniz adına. Şimdi devam edelim bakalım. Başka neler varmış hayatınızda? Yay burçları. Yay burçları için genel olarak kazançlı bir dönem gibi görünüyor arkadaşlar. Yani her anlamda hem ilişkilerde hem maddiyata. Devam edelim bakalım. Evet. Şimdi ilk gelen kartımız şunu söylüyor. Liderlik yapmanız gereken bir iş teklifi alabilirsiniz. Ya da şu an gerçekten bir yerlerde bir işin, bir durumun sorumluluğu size verilmiş olabilir. Otorite durumunda olabilirsiniz. Bir güç, bir liderlik durumları söz konusu olduğundan burada bahsediyor arkadaşlar. Bazılarınız iş hayatınızda, kariyerinizde böyle bazı tartışmalar yaşayabilirsiniz işvereninizle alakalı. Evet, böyle biraz da böyle rakip enerjilerle sanki bir çekişmeniz gibi durumlarda söz konusu olabilir. Ama siz mümkün olduğunca sanki barışçıl çözümler seçeceksiniz. Zaten çok gözlemci bir enerjidesiniz bakınız. Sanki bunlara da pek fırsat vermeyeceksiniz. Mesela sizin elinizden bir şey alınmaya çalışıyor değil mi? Yani sizin konumunuz, sizin yeriniz belki alınmaya çalışıyor sizin elinizden. Ya da bir şekilde siz alt edilmeye çalışıyorsunuz rakipleriniz tarafından diyelim ki. Bunlara fırsat vermeyeceksiniz. Çünkü çok iyi bir gözlemci olacaksınız önümüzdeki süreçte. Yani bir şeyleri daha olmadan fark etme ve önleminizi alma söz konusu. Diğer kartımız da şunu söylüyor. Bir esneklik durumundan bahsetmiş. Şimdi girdiğiniz ortamlarla, diyelim ki yeni bir ortama girdiniz, yeni bir işe girdiniz veya yeni bir sosyal ortamda bulunuyorsunuz. Daha esnek, daha uyumlu olabileceksiniz arkadaşlar. Yani girdiğiniz yeni ortamlara adapte olmakta hiçbir zorluk yaşamayacağınızdan burada bahsetmiş. Zorlu koşullara karşı dayanıklı oluşunuzdan, değişime dönüşüme de açık olmanızdan burada bahsediyor kartımız. Ve hayatınıza gelecek olan değişime ayak uydurabilmek için duyularınızı kesinleştirmeniz gerekli. Ve bu değişim size aşırı gelse bile sadece dayanın, bu da geçecek. Ki siz zaten bu değişimlere, bu dönüşümlere karşı güçlü bir tutum sergileyeceksiniz. Evet, diğer kartımız neler söylüyor? Diyor ki bir işten böyle kıl payı kurtuldum derler ya. Diyelim ki bir olay var ve aman iyi ki de duyulmadı, rezil olacaktım dediniz mesela kendi içinizden. Örnek veriyorum bu arada. Yani diyelim ki bir şeyden böyle kıl payı kurtuldunuz ya da bir şey yanlış yapacaktınız ve onu yanlış yapsaydınız gerçekten belki size
ağır geri dönüşleri olabilirdi ama son anda mesela hallediveriyorsunuz. Bu gibi durumlar sanki söz konusu olabilir arkadaşlar önümüzdeki süreçte. Ve yine bir saygınlık kazanmanız, yaptığınız işlerin takdir edilmesi, iletişiminizin yine başarılı olması, iletişimle alakalı bir işle de uğraşıyorsanız bunda çok güzel verimler elde etmeniz, karşınızdaki kişi veya kişileri etkileyebilmeniz veya ikna edebilmeniz, bu gibi durumlar söz konusu arkadaşlar. Evet. Diğer kartımızsa şunu söylemekte. Al ve ver diyor. Evet, hayatınızdaki dengeyi koruyabilme. Bunlar çok önemli olacak sizin için. Yani kalıcı ilişkiler kurabilme, dengeyi sağlayabilme. Bunlar sizin için faydalı olacak arkadaşlar. Özellikle de bolluk akışını devam ettirmek için vermeye ve almaya açık olun. Ve birine de bu anlamda bir şans vermeniz gerekebilir arkadaşlar. Diyelim ki karşınıza ilişkilerle alakalı bir fırsat çıktı. Yeni birisi diyelim ki iyi niyetle size yaklaşıyor vesaire. Bu anlamda da bu kişiye de bir şans verebilirsiniz. Bakın zaten bu kartımız hangisinin altına geldi anlatayım şöyle. Bakın burada bir kalp vardı. İkili ilişkilerden bahsetmiştik. Burada kadersel bir durumdan ve şanstan bahsetmiştik. Altına da bu geldi. Evet, diğer kartımızsa şunu söylüyor arkadaşlar. Daha böyle maceraperest olacağınız, daha böyle keyifli işlerle uğraşmak isteyeceğiniz ve yeni girişimlerde bulunmak isteyeceğiniz gözükmüş. Evet, keşiflerde bulunmak size keyif verecek. Yeni başlangıçlara da oldukça açıksınız. Bu anlamda da cesur bir enerji içerisinde olduğunuz gözüküyor. Yeni sahaya veya bir seyahate çıkabilecek heyecan verici iş hamleleriniz var. Az önce de bahsetmiştim ya, belki kimileriniz bir iş fırsatı bir şey olacak. Seyahate çıkacaksınız, göçeceksiniz, taşınacaksınız demiştim hatırlarsanız. Yine bu kartımız geldi onun altına da. Evet, bu anlamda bazılarınız güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Belki yepyeni bir yerde yepyeni bir hayata başlayabilirsiniz mesela. Böyle durumlar söz konusu. Finansal hedeflerinize ulaşmak için istikrarlı bir şekilde de çaba göstermeniz tabii ki de önem arz ediyor. Şimdi mesaj kartlarımızdan hemen bir tane alalım size. Bakalım ne diyor mesaj kartımız. Yay burçlarının mesajı. Değişim rüzgarı. Duruma farklı bir açıdan bakmaya ne dersin? Zaten demiştik bakınız burada. Bir değişim var hayatınızda ama sizin bu uyum sağlamada hiçbir sıkıntı çekmeyeceğiniz, gayet güzel bir duruş sergileyeceğinizden bahsetmiştik. Bu kartımız da yine o anlamda bir mesaj niteliğinde geldi arkadaşlar. Diyor ki duruma farklı bir açıdan bakmaya ne dersin? Yani zaten farklı açılardan görmeye başladığınız takdirde ne kadar çok değişim, dönüşüm olsa da hayatınızda siz kolaylıkla adapte olabileceksiniz. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.